os yna ambell un erbyn hyn, Osian, yn dadla felly bod yr iaith mewn lle da, Cris, saff, oes dal angen Cymdeithas yr Iaith Gymraeg? Wel, sut ti'n disgwyl i fi ddweud bod, dwi'n meddwl mae popeth sydd ganddo ni erbyn hyn, dyn ni wedi gorfod brwydro amdano fo, a dwi'n meddwl dyn ni wedi ennill llawer o bethau, ond mae llawer yn fy mfregus hefyd, twyd. Yn ardaloedd y gorllewin, mae yna allfudo, does na ddim swyddi i bobl, mae pobl yn gadael, mae pobl eraill yn symud i mewn, mae yna broblem fawr. Fel ni'n deud yn gynharach, dydy rhan fwyaf bobl ifanc Cymru ddim yn gadael yr ysgol yn gallu siarad Cymraeg, twyd. A dyn ni dal yn gofod brwydro am hawliau sylfaenol i gael gwasanaethau yn Gymraeg. So, oes ma angen y Gymdeithas, dwi'n meddwl. Mae yna lot o waith o dy flaen, di, yn sicr.